Natrenovat seal oli 300 teistel. Okei, let's go! Nüüd läheb ju tempo. From Lopuje to there, 7 to 8 hours. 7 to 8 hours. Yeah. And the glacier part is like kilometer. 40 vaadet siia maalid. Mul oli eile õhtul siis, kui ma üksi läksin. Siis... Mitte 50 meetri kaugusel rohkem ei näinud, aga see oli nagu, oligi efekt, nii efektne. Thank you.